اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. Вай тахана кху жайни тӀехь рогӀехь долуш долу гӀиллакхаш дуьйцуш долу жайни тӀера Ӏиядатул марид ду. Цомгушчунна зерат дар. Иза бусалба стеган, бусалба адамийн долуш долу гӀиллакх, бусалба дино вайга доьхург ду иза. ТӀаккха пайхамаран суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна дуккха хаза гӀиллакхаш билгалдохуш деана ду, вайна юкъахь хила дезаш долу царах ду цомгушчунна тӀевахаррий, тӀаккха цуьнан дог эцаррий, цуьнан доӀа даррий, цуьнан гӀуллакхе хьажаррий, хӀунда аьлча вай юкъара йолуш йолу уьйр тоеш хӀуманех ду иза. Цундела и цомгушчунна тӀевахар дозалла дуьйцуш вай мелла а цуьнан сутара деш дуккха хьадисаш даьхкина вайна Делан Элчанегара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза хьадисех ду, Бараъ бин Ӏазибас дуьйцу: «أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بسبع», баха, «ونهانا عن سبع». Делан Элчано ворхӀ хӀуманца амар дира тхоьга, ворхӀ хӀума дехкара цо тхуна. Ай, ворхӀ хӀума де элира, ворхӀ хӀума ма де элира. Цо де аьллачух, цо амар динчух хӀун ду? «أمرنا بعيادة المريض», аьлла, цо уггар хьалхара цо аьлларг, цомгушчунна зерат дар, цомгушчунна тӀехӀоттар. И хьалхара амар ду. ШолгӀа: «واتباع الجنازة», велларг дӀаволла вахар. «وتشميت العاطس», Ӏатиса, вай Ӏаппачий аьлча, цуьнан Дала къинхетам бойла хьох алар. «وإبرار القسم», дуй къар ца беш, и дуй ларбар, أو المقسم аьлла, «ونصر المظلوم», шена зулам хиллачуьнгахьара ваьлла цуьнга гӀо дар, цуьнан зулам ца дайта кхечуьнга. «وإجابة الداعي», хьо цхьана кхайкхинехь, кхайкхина волуш волу меттиг нагахь санна, цхьа Дала хьарам дина хӀумаш цигахь ца хилчахьана, циге вахар. «وإفشاء السلام», юкъахь салам даржадар. Иза вайга Делан Элчано дина долуш долу амар ду. ХӀунда аьлча вай юкъаметтиг тоеш хӀуманех ду уьш, вай уьйр тоеш хӀуманех ду уьш, вай вовшийн доьзийта хӀуманех ду уьш. «ونهانا», дихкара тхуна баха, ай, ма де аьлла, «عن خواتيم أو عن تختم بالذهب», аьлла. Дешин могӀар хьарам дина тхуна, ма леладе элира тхоьга. Божаршна ду хӀара. Зударшна мегаш ду иза, божаршна дешин хӀума мегаш яц, могӀар далахь, браслет делахь, кхин хӀума елахь, я сахьт далахь. «وعن الشرب بالفضة», дети хӀумаш чохь хи мала, хӀума кхалла мегаш яц, дети хӀумаш юй, пхьегӀа юй дети, цу чохь хи мала ца мега вайн. «وعن المياثر وعن القسي». Маясир, мийсара бохучун жамӀ ду. Иза цӀе долуш дари ду. Дари хӀума ду, но цӀе долуш дари ду иза. Ал-къаси, иза шех дарех хӀоьттина бамбу, хлопок ю, иза дари шёлк ду-кх иза, иэялларг ю. Я чистый шёлк ду вай дуьйцург, искусственный дац иза. Искусственный мегар ду шёлк, чистый шёлк дуй, иза мегар дац. И хӀумаш ма лелае элира тхоьга. «وعن لبس الحرير والاستبرق والديباج». Хьарир, истабракъ, дибаж ша дерриге шёлк ду. Далахь дакъош ду-кх томма, дутта, тайп-тайпана. То есть и шёлкех хӀоьттина долуш долу ша дерриге хӀума дихкара тхуна баха. Далахь хьанна мегар ду иза? Искусственный дацахь, настоящий хилча хьанна мегар ду иза? Кхин хӀума лалуш яц цуьнан дегӀе. Цхьа дегӀ чӀор тайп-тайпана хуьлу, нагахь санна и шёлк бай цуьнга лелалуш дацахь, и бай цуьнан мегаш яцахь, тӀаккха мегар ду цуьнан иза. И хьарам далахь мегар ду цуьнан, хӀунда аьлча вай цхьа бехкам бу бусалба динехь, «الضرورات تبيح المحظورات» аьлла. Дарура гатто ю хилларг, я необходимость ю-кх иза. Хьо ца дича, ца ваьлча, денна ахь лелош долу хӀума. Ца мегаш дерг тӀехь мегадо хьуна оцу меттехь аьлла. Масалан, адам ма хьагал дала долуш ду, кхин цхьа Ӏамма яц цуьнан мала юкъахь, юха къаркъа бен дац цуьнан, къаркъа хьарам ма дай, далахь хьагал ца валарехь мала мегар ду цуьнан иза. Мацалла вала волуш ву иза, елла хӀума бен яц, я хьакха бен яц, хьарам ю уьш, далахь ца валарехь ма яа еза-кх цо уьш. Делахь шен доза лардеш. Иза ад-дарурат тубихьул махьзурат бохуш болуш болу бехкам а цо цу чу дуккха дакъош догӀу, царах ду хӀара. Ай, хӀара хӀума тхуна дихкар цо аьлла. وعن أبي موسى الأشعري дуьйцу, رضي الله عنه, Дела реза хила цунна, пайхамар аьлла аьлла, صلى الله عليه وسلم: «أطعموا الجائع وعودوا المريض وفكوا العاني», аьлла. ЖаиӀ меца стаг ву, мецачунна яам ло бах цо, цомгушчунна тӀехӀитта бах цо, цхьа нагахь санна цхьа хьашт хьоьгара гӀуллакх хилла веана валахь, цуьнан гӀуллакхе хьажа бах цо вайга. ХӀунда аьлча хӀокху мел аьлла долуш долу хӀума вай юкъаметтиг тоеш хӀума ду. ХӀунда аьлча Ӏеламнехан къовл ду, моьттуш ву со, иза дин муӀамала, вайн юкъаметтиг ма ю, дина дукха дерг вайна юкъахь йолуш йолу юкъаметтиг ю, вайн хьадисашкахь вайн билгалъяьккхина. Вай Делаца йолу юкъаметтиг ю, нахаца йолу юкъаметтиг ю, и нахаца йолу юкъаметтиг дукха юьйцу вайн динехь. Цундела вай юкъаметтиг дика хила езаш ю вай. وعن أبي سعيد الخدري. Цо баха Делан Элчано аьлла: «عودوا المريض», цомгушчунна тӀе а гӀоттийла шу, «وامشوا مع الجنائز», велларг дӀавуллуш гӀо шу, «تذكركم الآخرة», хӀунда аьлча цо шуна эхарт дагадоуьйтур ду баха. Цомгушчунна тӀехӀоьттича я велларг дӀавуллуш долча вайна эхарт дагадогӀу, эхарт дагадеача хӀун хуьлу вайна, дог кӀадло вай, дог кӀадделча вай Далла хьалха хӀитта деза аьлла, само йой, Дала бохучунна тӀехь нисло вай. Дала бохург дан гӀерта вай мелла, ма де бохург Ӏаддита гӀерта вай, вай хьал толо-кх вай. Цундела Делан Элчано валар хьехаде ма аьллий вайга: «وأكثروا من ذكر هاذم اللذات», аьлла. И марзонаш хедош ерг дукха хьехаде аьлла цо. Марзонаш хедош ерг хӀун ду аьлча, пайхамаран асхьабаша валар ду шуна иза аьлла цо. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, хӀара Абу ХӀурайрата дийцина вайна, Делан Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم: «حق المسلم على المسلم ست», аьлла хӀокхахь. ХӀора бусалба стеган кхечу бусалба хьокъехь цуьнан ялх декхар ду аьлла. ЦаӀ: «إذا لقيته فسلم عليه». Нагахь санна хьайна дуьхьал кхаьчча, салам ло цуьнга баха. «وإذا دعاك فأجبه». Нагахь санна цо хьо цхьа шуне кхайкхахь, цо аьллаче, цо кхайкхинче гӀо. «وإذا استنصحك فانصح له». Нагахь санна цо хьоьгара цхьа хьехар дехахь, хьайна хаа хаахь, цунна хьехар дала, хьехар де цуьнан. «وإذا عطس فحمد الله», цо апче аьлла, «الحمد لله» алахь, «فشمته», ахьа Дала къинхетам бойла хьох ала. «وإذا مرض», цомгуш хилча, «فعده», и волче гӀо. «وإذا مات», и велча, «فاتبعه», и дӀавуллуш гӀо аьлла цо. АӀмаш дуьйцу, Дела реза хила цунна, Дала къинхетам бойла цунах: «كنا نقعد في المجلس». Цхьана мажлисехь дара шаьш баха хевшина. «فإذا فقدنا الرجل ثلاثة أيام سألنا عنه». Нагахь санна тхуна царний мажлисехь хуьлуш верг тхуна ца гуш кхо де делира-кх, цуьнан хьокъехь хаттар оха баха. «فإن كان مريضا», нагахь санна и цомгуш хилира-кх, тӀаккха и волче гӀора тхо аьлла. Иза пайхамаран асхьабаша, табиӀинаша лелийна хӀуманаш ду хӀорш. Вай цхьа бутт баьлча, хьо гуш ма вацара. Хьо стенгахь вара?